kera bagochoki mambia monyagitari gakorenda amanyinga kateba omwana wako sirira kera omwana onasirete namurendete namutindegete kera namutindegete gakona akabwati agachaka kurwara nera tacheti gokora mutienyi oyo gatana akabwata agafira kera asira ngachaka gochongori bungoitu oseri bugenda ugano natebi bugenda nabo nachagete kwenda igo ngachaka gotaya mpaka ntaikeye moigu munangotaigu nangotaya yandi nabo nachete njirenge kabiri agachaka kundwani nkyo gokora agaiga aye kwa nyoreta abana abaiseke boka nikyo gokora agaiga bansogeti nechianga kere egento bagasoki bagaikiseito kera baikiseito inkaseito bagakana mpatageti matati ya muntu bakairania ebinto ipaka agaiga nero bibwata akabing'ania akabira nyomba mwaye natebeti guno ori okwete nero orenga omomura nakikana ebisagana biokagototokeri Oncho murigeri Inka TV nebiro binde tokoletera mugano kurwa se kinyore kiga gyonseka ekigotoka ime ya ibencho yigotoka se ward ya Sengrabosoti bo machoge chache ime county ya Kisii aiga nigotore n'umusubati yomo aiga nigotore n'umusubati yomo oyo gochikoimanyikania samarieta ubadaye oyo bwato muchando nga anyomete gocha senkeiga mwako ya kama gocha usiri bugima bwawe badaye oyo bwato muchando bwabana kukinia abana nemechando yende yara twigo tweresera badaye ekaronte tubwatie umurobiri ga gwikomwali karibu sana baba samarieta ngakyokoroko samarieta ngorokwera ni Pinsari enkere butabori South Mugrango constituency nganyamwase kenyoro gyonseka application no mugago gorku Peterson Yombiro abeto kurara lakini eliere Peterson auka na babeto kurara 2021 mutenyo gatano tarehe 11 akabogo tinde kutitariki 24. All right, otareka soko ogosira kumugako egwate bagwasogete senkeiga mwaka 2013 omutenyo gatatu asege kakinga ninga kimomete no mugako gose asengeiga nyuma tarachi usiri buma bwaye twamenyete nero kujaka chitariki chi sarasini mutenyo gatatu 2013 mpaka nabona apeto gusira 2021 mutenyo gatano igo ese miaka irenga mometamo kero konyebekamo mutenyo emiaka kianda bya sana aye no mugako go mwai abana balinga mubwate abana batatu maremu nero yokane maremu ningo alingu olinge koro kunefi ni okore oino mwana ugo oli maremu igo bwana tutebenga aye no mugako go mubwate abana bane oyo yo muri maremu batatu baremo abana bayiga bonsi nabo mugako go se gwachite nabande tingi chetina mwana onde bonsi nabaye
mwana manene akoroku Morini Nyaboke oyo kabira akoroku Faith Nyabate noyo gatata akoroku Morini Mura na Maremu. Right. Wancho muligerirwe channel ya Inka TV kuna koigurele nigakoeresa gaiga niganyometwa senke igase miaka ya maiga ere no mugakoe baka sesenigwa konyora abana bane abana abaiga bane bagakina biyara kinyo yomo nabete gakurara bono bunariga nigale umutakanwa ase kinyore kiga abwata abana kurenda etota kumanyanga ekigike ko gratoleta gaiga ne liabwate mechando ase gukinia abana abaiga bae lakini tutaraji wika utetra manyanki kiagarete mugako yaga siri bugima bwae na wika bakaboniga are umutakano ngaki mugako gabete gakurara mugako ne nanyore tu mwana kero nanyore umwana agakore kwere akachaka kurwara umwana oya kero namanyora igaringe Rift Parade kingango bako kiruka wano mwana oyo igakera achaka kurwara mwana ukalenga oyo Maremu oyo nero moke bagante kimoko menyano bwako guta bwate marwirande amanya to mwana mutangani yo kabere yo gatatu wiko yo kane bagateba kero nachite kamanyora nari kero tu operation kero nachi kumonyora lakini tin akangusune chichuma bono bagatena chichuma chiri na chichamo kunete chigakune ngoro nerere chiororobi asomo yoye lakini renda kera nachiete ngamanyora na tebe tuna enda komenterwa manyinga egera kore kiagu achikomo amente chikiro agenda gokora ki agenda komenterwa manyinga manya guchikorosi kero na achikome achi abo mnankorosi wagu chitachieti akore ki tachieti arosi bono korugagu mwana one na babete kero na mwirita achikomenterwa manyinga rona ikakenyanya akakora ki akagenderera kurwari keragenderera kurwari wasama tukata teria kane irio munyagitari akorenta amanyinga nona akabukurwara akabugusira kerasi abere egasian konsane kero muiburi akoeresa igero yo mwana wenga kiabete gakurara lakini rende ntogenda tokonya kugumoga noe lemereri eleni kenda gotweresa tumanye na kiabe kera bago chuki mambie munyagitari gakorenta amanyinga katebe umwana wako sirira kero mwana onasirete namurendete namutindegete kero namutindegete gakona kabwati agachaka kurwara nera tachieti gokora mutienyi oyo gatana kabwata agafira kera asira ngachaka gochungori kungoitu oseri kugenda gano natebi kugenda nabo nachagete kwenda igo ngachaka gotaya mpaka ntaike moigu mnangotaigu nangotaya yandi nabo nachiete ncherenge kabiri. Right, mwanchu muligererie nabo konyora nga ekera kunyora igoro yo mwana oye mayenda manene nigagocha se avirengereri biae nirege nteke nesane kero konyora nga ogosirio mwana nande gwasirio mugaka at the same time igobono ekero umwana yigoga asira okam watabunga tumutindegeti ngaki tanyalikanete umutindeke mwana onena atindegeti mama akubyara asegi timait yani akairu agatinde kumo nyakobyara igotatinde kiri asenkeya hai egiekogera elio mwako gomo yale ngaki alenge guikira baka akairu agachotinde kwa ebatebete na tinga kaniri ngombe igoneke busikia bwatu right pole sana mwako golende ngaki nera chite gosiro mabwaye badaye na nege kakingani ngaki kirete akamago chogosire bogima bwaye takore chimatuko na tebete na chite nyakitari akanga muhimu kibotuko nkamwira nyakitari etago yani inte tuturanda ngora kwa ni rio mwana ugo mwakorera matanga kara mwakorera matanga muhiranire mwachakire kumenya ubugima bwa kawaida ayo numugako all right mwako unabwate boroire bonde nera gachiko chako kurwara mukara enda sinya gitari akamago chosire bumubwaye gosinga kiali ajagete korengera rino ajagete gukwana asinde muno mwana one na bakuga na nje na mubwatiri
Bwate buroire bonde na rogeti dalili chinde cyo kurwara rogeti akereria akero umwana asira na twigete Nyamarambe imbwate bakamasakara Nyamarambe yes tugatego gwa arengeretio bongo bwae bugatuma kero bwatumete akagenderera kurwara mono okay keragenderera kurwara mono bagacha bakamurusiga igatimeti isi bamwirete naigeta agakuntayo oyi mwaka ki oyo 2021 mutinyo gatano mwana asirete mutinyo kane tarehe 2021 mutinyo gatano umwana asirete mutinyo kane mugaka gasira mutinyo gatano mugaka gagusira no rasinke no naringi gako ni guno rasinke no naringi kwa mwakoreta matanga mugaka gaka ni gukure gaiga koruga gugatikara n'abana batatu ngakibugi mabwa bete kuruga ubona uchigo bagachaka gonchongeri munabona igose ninka mwandusi yes lakini nyomba muroche tamenyire naboye aba babo kugochongeri mbara byaba nande ngakiye ikirete bakabaga gochongeri ngikia nyarika ngakiya aringe bakabaga gochongeri ebachagete konte bya bana nabaisike bokambwate bara byaba makobyara ekera gochongeria nchiraki akabaga goitaga ukurama agachaka ndwani yeah agachaka ukurwani kera kurwania agachaka kundwani ngyo gokora agaiga aye kwa nyoreta abana baisike boka nikyo gokora agaiga kero narora nankundwani bari nkaimuka ngakoraki nkagenda kero nagenda muna agoteba muna nachagete gutara igo gochako yes gocha tugwete nagoteba nagaguna mataba chakira monchi murigereri muna togendete gukona iga ngina biara nwari gaiga oyo bere gakogechigwa na kuimuka gakogenda akini ntoteme korora buna nchira kituranyore gukwana chinkwana nere nere arua maoni aye kulingana ne story ele niagendete kuruga iga imitinyire nga yetete eliyo gachaka umere mechande iga wikera bakaye ko babuna ngwa kwana lieta gutaya mutinyi twereti chiwikibere umuntu kubunia mangana iga nomongina byeka guse omongina nomumura makogoti unanga nkinga koraga igambu gata abana baisike boka igobona sinkeye nyombere gaiga kuri mwaka uyo 2021 umutinyo gatano narimo amatukaringa kwamenyete go emuchiyo iga gose kwanganyete ugatiga abana ukabago kugenda gukwirana inchere kikobere go komenya ni cyanga keregento bagasoki bagakiseito kera bakiseito inkaseito bagakana mpatageti matati ya muntu bakairania binte ipaka gaiga na rubi bwata akabinganya akabira nyomba mwaye alright birogo bitatu chimatres ne bitanda bibere na kebinto byokoriera na keregento alright kero kende ngwa kanere tu chiombe buno mugusia batanga mugaka tarayenigwa omungina natakira kaniru chiombe elio amanya kwenigwa ngwa kanere tu chiombe tinga kaniri lakini umusacha nyana nantebe tiga to basko ira bana ndons yes abana bane baberara sobo siga imugeti akaoni emesi muroche mesi imunete mirega bwa bitakoni metienye tato tere tia tarari mansa muna murocha akorete ngare mirega okay nero korete nero taware right monchi muligeri namangana amakong ali sinkeiga itogandete konya korotota torale binanchiraki tokumanya kene nkereki because igaiga karato kwana bana mbara batatu bale bano buno bunyasi kera igeswali bawatenga ekero chieri bere chikurwana abantu bakumya ro bunyasi iga ntubata bana batatu abo bagendete kumia abana baiga ngukubalinda abana baiga nincengo balinda paka kere eskuru nincengo akane karamu kere yento nincengo akana munamba yali kumwisonde bacha kundi gipakaka naigwa nga tomenyete na bamenyete abana niga bamenyete mongina nate bali anga nero kubalinda
ng'aki akobarinda ase eng'encho inche tinkondesete mogondone kende ngeiyo akobasupport onye na amafuta agakobatoma onye na ekaramu gakobatoma kera egento ninche mpaka uniform ng'aki abarindete tukondire nonye mogwaserete korwa ase enkeiga mbandwaneti okaenda naende okairana nachete nkachicha ekero nachicha omonto ondangereti nombati kero mbati andangeria agaiga naende akangaruka ngakora ki nkagenda nomosubati oye narenge ororo ingore kutorini ombati oyo oining'o momura ominto omura omwa mogako naende bono ekero naika akandangeria nanikora ki ninchu ngachia ekero nachicha nararete mwaye kero narara mwaye aro agantebia ero nimbuya gwakorire ki gwachire kero gwachire nainche nakorire ki nagokire riogi nonya abwate mwaye nonya mwaye yabwate amagoso agakora ki akarikanya aro ekero nachete takoreti ki takoreti kende naende bono buna namotebia ngocha nde ontebia karibu nonkorete ki nonde ekene naende namonyorire nwakorete ki nware bono iga ekero twakonyora ase ensemo ya South Mugirango nao iga tori bomachoge chache omwancho omorigereria Oinka TV ekero tokwana igoro ya ekenyoro eki iga tore ekenyoro kia mwate agekorwa onseka eki kere ase ewoda ya Sengerabosoti eyuere ime ya bomachoge oise kwenda sinini moino iga amagoro atari amange mono gosoa ase South Mugirango bono no twanyora omosubati iga Helen erigocha gotoreta bakase omochio iga South Mugirango stokonyora no omenyete iga ungai inseit ng'aki gotokore sina bana bari iga abana aba nachete na mwana onde bwensi nkobatiga sobo babwate oborimo bwa sobo igo ng'otigete abana boka omenyete sina lakini kere egento ninche ngokora ng'omenyete na abana aga ng'ina koro igo mbamenyete nyombe bamenyete ng'ina koro nyombe ng'onyemenyete ere omomura omokogoti omomura omokoti igo gatomenyetio inche yaye igo go support abana kuruseini inchera kyo kuba support nande because omonto bamenyete na barabo mbabo mwabo moigwanaini inchera kibono kuba support nkwandike barua narachiete nonye Nairobi bogima bogankong'era korwa Nairobi ngacha kero nachicha muna bono abana ekero bagoseriwa ninka bagakora ki bagocha kero bagoseriwa korwa esukuru mbarenge bari esukuru mbabere bare ororo oyo tarachaka mbono agochi gochaka igo nchera kio kuba support ichibesa gotomera mong'ina gose okubagurira ebinto bareta nyomba nkobagurira onye na echianga ebikuruta amafuta yokoiya karibu nayo wancho morigeri nabere ng'ane nkong'u kero ogendete koigwa amang'ana ere niakokwona iga igoro ya okomenya kwaye igoro ya abana baye igoro ya enka yaye na igoro ya sobo ekero twachire bakamochio iga tindo chionde gagoturwani tindo chikokoretwa igoro ng'aki nwancheire gocha naende kwagenda konyora ngocha bandwanira lakini nachicha ndimo nachicha batanya kundwana eye koro king'aki bagwancheire omenye ng'aki ngwancheire umenye ekero ng'ai nkwenda komenya alright ase kamera eria ekerero kiago nkere kieki iga naende nkiotete togokonye gose okonye nomorigereria okorigereria inche ngosaba omonto ondigerereti gose onde bwensi ondigerereti ankonyere abana bane onya kobwate nonye chisiringi chiao 2 gose 3 monkonyere abana bane moroche abana bane nategetu nomonto omokende tindoche ase nkoru nase ngochi timbwati moibori onde bwensi ogonsupport gaki monkonye onde bwensi ondoche ase ekamera ende yonsi akore ki ankonye otarachi kogendera bono geso genda Nairobi okaenda gotara gokora ng'aki erigo support abana bago emiaka ere nga babwate ayo manamenyerete 2014 omotienyi kianda tarehe 1 oyo kabire ngamanyora 2016 omotienyi 12 tarehe 12 oyo gatatu ngamenyora tarehe mwaka 2018 tarehe 20 mwezi wa 10
ora guri bagali gotako ira na nkase no igabuogo omenya ororo pira komenya seino no gani komenya ororo gose era kobera ko Abonko menya. igono libaga utabwati gose freedom eliyo komenya mwago kole bintu byaga ibieka. Yes. Igo meaning y'abantu bakogocherera. Yes. No muchando no rubwate. Right. Mwancho murigereri Inka TV na bwigweta mangana ara makongo wekera iga mangana na bara momo kweli igoro yo Muswati Helen na bana bae SNK yae unabereka gwetera mangana ara mange lakini to kumianga ngina biara no arega iga ngo chituri gukora nero mugano baadaye bamuraba mwa mugako no barega iga na barongo kora turi na barabu mugano baadaye elitumanye ekene nkirikiye kwanya gutakanande kwende nkingao yani gutagosokande nande singinchonga bono gato iyo abantu boko kurenda no babwate to buli mubwasobo anyora ndiri na ringi kogenda kangankara na tsiete. Right. Mwancho muligereri Inka TV mangana na rayo Helen enaga ni ura kireria gwe elito chikonyora ngina biara nera bega gotwere se side yae nalituramanye ngakire muraba sakwe guri baga muigwane na nyoko biara momenyamo no take nki kuraga ni kurusari nki uga ni kurusara at least waye gwe freedom ye yugo sigenti kyo tagete na umenye bya no mure Nchekende ndikeyonda atake we nki ka ukomine kenene gego chande toroche buna aisiku gutigana na gerokyo nabo komenya bya senke yo linda bana bawo bana bane ngo barinda nchanga bana ngena kire gento kiaringitse nyumba yane ngomenya freedom mwanya wikania sabagambi bintu bingebyo akiyari mugambia ndebe tigenda so mwawo arafu okari bintu bire mwawo akara wacha kaira nabuo gorende na jete mugambia ndi na roli mwaro mu gutureti bwe kenyoro na roli iranira matari ogenda igamenya gete guchiorora na nandi nki mukungu yacha gokora gai igonga no gotebanga bagambi mbara ko bagambi mbara nko. Right, ekero kya ukyo mwali ogali ntaraleta mungina nera kwane lituma mugano mukeko kero kya wigo no menye buogo osoe go molembe osondora ko inkyo gani kya bana ba yankonye ese kero ntamenye nyasaye na maitina na kya bana bane bakomenya onde bwensi ogonkonya abagonkonya bagusinga te barengo mwana na wadeze tali ati no bana banyaruka boka naika ukwana nga bana banyaruka na bwako bunigwa nekene nga abana banyaruka okubunigwa iki yako gerota pebo na tebe tikuno ori okwete na arori ngo mumura na kikane bisagana byoka gototokeri yo gote ingo mbakwanete asumo chiyongo go support no yo no mbati bieka na arbiko go support njera kya go support erenga keranyorire ngo ndebyari na naki era ni umintore mereri abantu nabo nkomenya bari gose nabura amenya njirinde yonse Wanchi muligire Inka TV tiga toire ke boni ge guchikoleta umongina nere bwenke yiga yole ngina biara nera ratwere se side ya story elitoma buna ngayo bwene bure ikirenge kenne nkiringamba bwata abana batatu abara banyaruka batakiro konywa nandi batakiro kinabuya asibatu bwati gochero konde kwensigoro yobugima bwabo eiga ni nkabantu babere abara banene oyole ngina abana na ngina biara lakini abana mbali barabake batakira masomo batakire komenya buye batakire ko ragera buya andi batakire ukina buya gotabwati inchera yo gwetana konde wensi to chiale tikandete ngina biara gaigana era tolete side ya story abamura bamu abo mbale gaigana barabare tamanga nabo elitumanye asisekerenga kire inchera kibaranyare gokonyeka na komenya no mulembamo to chiale. Alright, mwancho muligire Inka TV nande tuiranire bana nakulire iranga nkoleta tole ngina biara Helen nera ruwe side ya story inga kiamangana yale se enke yae nga kiyo chando kiera amanyete side ya story nereri karibu sana mungina nga kikoroko lieta ndebe kamura ene nka yao tuarule gukwana gaigana mukamurogo yokoroko Helen obereka ko eresa mangana buna abereka go chandika senke iga gesomuga ko yasira uyuro mwana uko side yawe yo mbo story igoro yo enke yawe nereri igoro yenka yo mwana yo gusire obereta gusira nereri yiga
marehemu Peterson auka gasire bachagite guchandana n'omusubati oyo. Yes. Oyo okorukwereni. Musubati oyo gakunywa maru. Mumura tari kunywa maru. Gochi kumuboria, gochaga kumurama. Okay.